Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal parey labitid. Dan foutbol, lekip Mont Buxton in mont senkyenm lo klasman lo 22 pwen apre zwe 16 match. Zisteman, yer zot ti gout zot trwazyenm viktwar dan zot dernyen senk rankont League One. Sa ti ler zot bat Rangers 3 gol lo 2. Tandis ki lekip Rangers, ki'n zwe en match an mwens ki ti zot oponan, i wityenm avek 15 pwen. Dan sa match ant lekip Rangers ek Mont Buxton, toulede lekip ti pe vin rod en 3 pwen pour aranz zot pozisyon lo klasman. Rangers ti pran selman 2 minit pour ouver skor dan sa match. Lo corner leve par Rodinho Bouchis, boul i tonm bon pour Sean Adrien, ki bat keeper Lesperance dan gol pour fer skor vin 1 lo 0. Mont Buxton ti dousman dousman antre dan zwe. Dan 9yenm minit, zwe shot Aziz Diop i ganny tire par keeper Rangers Rachid Larue. 1 minit apre, Mont Buxton i vin pre pour met match egal, me shot Riguel Jeanne i fini lo poto. Dan 24yenm minit zwe, zefor sa lekip dan rouz ek blan pour peye lo free kick leve par Don Arissol. Russell Durip i sot pli o ki tou e fer konte avek latet pour fer skor vin egal 1 partou. Apre sa, ti napa ankor gran aksyon ant le de lekip ki fer apre premye 45 minit zwe, Mont Buxton ek lekip Rangers i fini 1 lo 1. Dan dezyenm lanmwatye, lekip Mont Buxton ti sa lekip pli ofansiv. Kot la zot ti pe rod sa gol pour met zot devan sa match. Rangers osi ti pe kree enn de pti sans detanzantan, zis parey lo sa free kick tape par Bouchis ki fini deor. Dan 53yenm minit zwe, Fabrice i fer en lob, me keeper Larue i fer byen pour tir boul e kit match egal. Dan 65yenm minit, Fabrice i fer sir ki i bat keeper Larue dan gol pour fer skor vin 2 lo 1. 5 minit apre, Mont Buxton i kree en bon sans ler ki Fabrice i aranze pour Aziz, ki li i met son shot direk lo keeper Larue. Dan 72yenm minit, Aziz i fer konte avek latet pour met son lekip de gol devan. 9 minit apre, Bouchis i fer en shot zis anndan kare penalti ki bat keeper Lesperance dan gol pour redwir skor pour fer vin 3 lo 2. Rangers ti sey pouse pour rod sa gol egalizasyon, me Mont Buxton ti reste konsantre dan defans e tenir pour fer viktwar 3 gol lo 2 lo sa lekip. La Mont Buxton i senkyenm avek 22 pwen e Rangers li i wityenm avek 15 pwen. Mon pe dezapwente kalite zwe ki nou lekip in zwe. Mon pli kontan lafason ki Rangers in zwe ek son bann zenn zwer, bokou progre. Rangers en zenn lekip, 14 an, zwer 14 an, 15 an, 16 an. Pour mwan, zot in fer en pli zoli match ki nou. E kanmenm zot in perdi, so mon felisit zot pour sa kalite ki zot pe devlope, e osi pour zot coaching panel ki pe fer bon louvraz avek zot. E petet ki ou lapros avek ou lekip pour lot match? De trwa match reste nou. Nou bezwen sey anmas 3 pwen dan nenport ki fason, sey anmas 3 pwen pour met nou en bon pozisyon lo latab pour lafen sezon. Kwa ki ou pou dir pa'n marse pour zot lekip ozordi? Nou taktik ki coach in donnen, nou pa'n tro servi li. Bann la pa'n kapab ganny lenformasyon byen. Apre, i annan ki pa pe byen vin train isi. E kwa ki ou krwar zot lekip i devret fer pour zot fer pli byen dan lot match ki vini? Nou a train pli dir, vin ek en viktwar lot match. Apre, larestan match ki vini. Nou kontinyen avek beach soccer, kot de gol par Nathan Victor ti ed Sorry fer viktwar ase fasil lo skor 4-2 kont lekip Beach Boys avan yer. Sa viktwar in permet Sorry mont katriyenm lo klasman avek 29 pwen, menm kantite avek Real Maldives ki dan trwazyenm pozisyon. Ti pran lekip Soiree selman 30 segonn dan sa match pour montre lekip Beach Boys ki ti zot lentansyon. Ler ekip Nathan Victor i teste ekip Beach Boys Kitson Julie, la son shot i tap lo bar. Sa ansyen bokser ti fer ankor en zoli save pour gard son lekip dan zwe. Lo trwazyenm lese ekip Victor, ti napa nanryen ki son adverser ti kapab fer pour anpes li skor. La son shot i al direk dan gol. 1-0, apre 3 minit zwe, lekip Soiree i pas devan. 1 minit pli tar, Soiree i double zot lavans ler ki Ricky Bijou i skor lo sa penalti. Beach Boys ti reantre dan match ler ki zot redwir skor atraver zoli shot Stephen Lajoie ki met skor 2 lo 1 dan 5 minit. 2 lo 1 ti reste ziska souflet finisyon sa premye tyer, la Soiree i al dan vestyer avek en lavantaz. Dan dezyenm tyer, pa ti vreman annan bokou diferans ant le de lekip. La malgre Soiree ti devan e pe domin en pe zot oponan, Beach Boys osi ti pe montre bokou rezistans. La dan 6 minit dan sa dezyenm tyer, lekip Soiree i agrandi zot lavans ler Estico i skor lo sant Gavin Marie, la skor i vin 3 lo 1. Soiree ti annan sans pour agrandi zot lavans, me Bijou i rat son sans. Pa ti vreman annan bokou pour separ sa de lekip. La 3 lo 1 ti skor finisyon sa dezyenm tyer. Performans le de lekip ti reste entans. La apre 7 minit dan sa trwazyenm tyer, lekip Soiree ti reisi skor en katriyenm gol atraver dezyenm kiper Nathan Victor, ki fer skor vin 4 lo 1 pour lekip Soiree. Tar dan sa match, ver finisyon, avek 24 segonn ki ti reste lo revey, Beach Boys ti redwir skor pour fer vin 4 lo 2, me la keksoz ti'n fini tar. Sa skor 4 lo 2 ti reste ziska finisyon sa match, viktwar pour lekip Soiree. Performans lekip i tre bon. Nou ti ekspekte pour dir ozordi nou pe vin all out pour en win. E manrmay in determinen, nou'n kapab pran sa win. Ozordi nou latak in marse, nou defans in solid. E an rezilta sa, in fer nou bann zwer devan ase ouver pour zot kapab skor. E prezan la, ki prosen etap pour Soiree la? Konmansman sezon, nou'n fer enn de loss ki'n met nou en pe retar. So la, nou pe esey reanmas sa bann pwen perdi pour nou aranz nou pozisyon lo latab. Match parey nou war lentansite ti en pe o, akoz skor in fini 4-2. Savedir ou war ki ti annan en balansman dan foutbol ozordi. Petet kwa ki pa'n marse pour Beach Boys ki'n kapab met zot en pe retar dan sa match? Well, premye tan nou war in en pe sere. I kapab dir kekfwa i, mon va dir, kekfwa en pe training, en pe zwer mank en pe training. Apre nou pa pe still aziste sa ki coach i dir pour met li vreman an plas. Mon krwar letan nou a kapab capture sa, keksoz a kapab vin en pli bon rezilta e meyer foutbol. Aprezan nou pas lo en nouvel en pe tris. Minister pour Lazenes ek Spor in eksprim son senser kondoleans pour defanser santral Foresters, Adrian Hoareau, ki yer in perdi son lavi dan en lensidan ki ti arive dan en match amikal kont Saint Michel lo AstroTurf Roche Caiman. Adrian ti en foutboler talante e devoue, e son langazman, pasyon e kontribisyon ver son lekip e lakominote in kit en gran lenpak. Aze 21 an, i ti en zwer lekip Foresters, kot i ti osi ranport lakoup Knockout sezon pase. Avan zwenn Foresters, Hoareau, en defanser, ti zwe avek Northern Dynamo ek Mont Fleuri Football Club, osi Marine Victoria City. I ti osi en manm seleksyon Sesel anba 23 an. In deza en zwer lekip Saint Louis Youth. Minis in kontinyen avek son mesaz an dizan ki son lanmor i en gran pert pour kominote sportif e pour pei an antye. Sa bann sirkonstans i fer nou rapel bann lyen for ki spor i kree e sa gran valer e kontribisyon ki nou bann zenn atlet i anmennen pour tou dimoun. Minister, NSC ek SNYC i adres son senser kondoleans pour tou son fanmir, son lekip, son antrener ek son bann pros. Nou debout an solidarite avek lakominote foutbol ek tou bann ki'n ganny touse pandan sa moman difisil. Federasyon Foutbol Sesel osi, lo son kote, zot in ofer zot senser kondoleans. Zot in eksprim kondoleans senser avek son paran, fanmir ek zanmi, management ek lantouraz Foresters. E de lapar lekip Sport SBC, nou osi nou pas nou senser kondoleans avek lafanmir ek son lekip. En plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.